takulandirani ku AMTV Malawi. Hivi ni wewe leo kuja ndalama za misango ya Malawi, skombingo ya kula, mimba ya kula, matako ya kula, unga mapiga bonyoza Profesa Obinna Mtaliga. Who are you, Richard Chimwendo? Who are you? Timakupassanule president wanu anayonyamula makatoni kuchipigu. Bibi wangu president wanu anayosenza matumba kuchipigu. Nakupassanule mkwakwana musalitenge ngati zisiru. Tukumbana ife tilipo anyamata profesa sitizalona zopusa zoti zichiko kwa Profesa Obinna Mtaliga. Bibi wangu koda Malawi abale yanga zaka 4 zapitazi Malawi timapanga chokuja timalima mpaka na malemu pingu wa Mtaliga nzimu wawose mutendere. Anatimangira nkokwe pa Luchenza, anatimangira nkokwe ku Mangochi, anamangaso nkokwe ku Mzuzu. Waja chimanga chonse ndi abale ake jata. Bibi oye achakwera zimene mwapanga Malawi pa zaka 4 sinusombusa. Bibi oye mubwelele mukalape kwa Mulungu koma sokutakukhulukirani ndakayika. Mene matenga boma Federeza analipo, mafuta analipo, forex analipo, mankhwala nzipatala analipo, misewu makonzedwa, makampani athu ku Blantyre magwira ntchito bwinobwino, zokuba kunalibe, wangobwera mbusa zonse kutheratu. Bibi oye abale yanga tazunzika zaka 4 ndiye uzanyamuke pa 16 penda ukavotera tamba lokuda ndiwe wotembereredwa. Bibi oye tangoganizani zaka 4 nyekhemenera iwona ndiyeti lapasa zaka 5 zina tikhala moyo tisamukatu ku Malawi kuno. Komanso ndikuchenjezeni achimwendo, mwezi watha munayika ma road block kuti ineyo achisale ndi agangata tisapite kunchinji kapangisa msonkhano. Koma tinadusa ma road block mwanu mpaka msonkhano tinakapangisa. Zimene mwachitadzana ali kulilongwe kutulusa anyamatano azikwanje kuti alepherese mademu amene iweyo chakwera unkasogolera mwapanda vuto lina lilonse pamene a Profesa Obinna Mtaliga anali pa mpando. Lero ukuchitena ngati wafikapo. Achimwendo uno ndikunja komafika pa 17 September. Achimwendo ndikubwereza paso. Bibi oye mukapita ku America opposition yawina, Trump wabwerera pa mpando anthu ataona kuti analakwisa. Mukapita pa Botswana pompa opposition yawina analakwisa abwezeresa opposition. Maiko 4 wiki yomweyi opposition ikungowina. Ndiye ku Malawi kuno zidivuta
Ndikati Chakwera musichachoke. Chakwera. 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 Musa. Bibi weye. Ndikuthokozeni inu Afuma William. Pamozi ndi komiti yanu mwayendesa ligi mwaukadaulo zaoneka zokha lero kuti yayi sinu munthu wamba yayi. Ndikuthokozeni akomiti nonse taimani pamene mwakhalapo tingokuomberani m'manja mwagwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri. Bibi weye. Amfumu William ndamva za pempho lanu. Ligi ya atsikana tiyambe next week ya 3 million kwacha. Amanduza madamu kuti yayi simukuzitha yayi. Nanga atsikana anga lenda apa sa 3 million yoti atsikana inu mumenyanirane. Bibi yaye. Komanso ndilengeze Samezi Super Cup yachoka pa 8 million yafika pa 10 million. Bibi oye. Ife kwathu kuno bwana Bibi ndimene timachitira. Chaka chilichonse timakhala ndi Samezi Super Cup. Ndikukhulupirira kuti kwanunso mmachita chimozimozi. Tikufuna timu imene mmayidalira kwanuko ibwere kuno izakumanenso ndi ziphe pano. Bibi weye. Isaone mbwaza pano. Sichoncho. Ife sitimasewera ya. Chifukwa timatha kuyima kumuuza mbusa kuti ndiwe wokuba. Sitimaopa. Ndi mmene tinabadwira kuno kuna Miyango, Kubangwe, Kuchigumula, Kupise. Sitiopa ngakhale uli ndani kaya ndani. Bana Bibi nimafuna nimalize motere. 2019 amaima achakwera pano apa pamaima asidiki mia mbali inayi kumaima Saulo Chilima. 2019 eti mpaka na 2020 komata ngoona kuti tikupita kuzisankho. Bana Bibi azibale athu awiri wasowa. Akuima okhano achakweraja. Kodi abale athuwa apita kuti. Sitinamve ife Amalawi kuti Sidiki Mia anadwala. Sitinamve ife Amalawi kuti Saulo Chilima anadwala. Apanga zawo za umafia atisowesera abalewa. Ndiye munthu waima wekha wopanda abale amene ni nzako. Ndiye numphuno peya kumapita ku Congress muona zikujani. Bibi weye. Ndithokoze kwambiri matimu amene anachita participate kuti mamenya mpira osangalatsa panalibe ziwawa mpaka tafika kumapeto. Pa nthawi ino ine sine guest of honor yayi. Amanena kuti ukamasowelesa mkazi wa mwini wake osamachedwa ni mikanda yayi. Asakugwira. Bibi weye. Ndiasire ndiazutse a vice president akuno ku Southern Region Honorable Joseph Mwanamveka MP kuti atilankhule. Akatha kutilankhula tipange mwambo wathu wopereka trophy ndi ndalama kumatimu. Zikomo kwambiri nonse. Bibi oye! Jala manga na Bibi. Father. Father,
Iboso wina Ibubadurani Uchaya kukwesa Enu olibana dadadi yao dadadi Muna dinamiza Kukujenga nadu Chala mwamba Nifuna kuchala mwamba huko Chiti Nikudina alija profesa Ata mtandega chiti Kanga chapa ngolini chiti Sini kone chapa ngolini chiti Kajana jose chiti Biboye Pangolini woye Kikundi cha usi woye Anchacha woye Akapeli director woye Akoswese governor woye Mabotawani woye Afumu atako manjira woye Achifi abo woye Mulibaji nose Ineso ndiribino Chito agwiragale Ainuake akoswese Ineyo utenga wanga Otokera kwa dadi Nikani oti tikale mbesi Tikuliza nae Tikuli tikale mbesi Kwa hiyo wamene sana lembese Tikuziwa ambili sana lembese Tia tikale mbese ni Tufuna dadi Pa 16 September Abweyeso kusanjika Siyo jokoni Amena akuta dadi Pa 16 September Abweyeso ku State House Chala mamba Chiti Tikufuna pa September 2025 Professor Atapita Mtarika Abweyeso mboma Chifukake nachi The President Ekayo amene anga sise ntengo wa chimanga The President Ekayo amene anga bwerese mankwala nzipatala The Ekayo amene anga yeseza kuti school fees ya nyamata ndi asungwana isise komaso osati kwacha zingo kwa siku ndi siku mitengo ingo siku liyose ingo sika ingo kwea ndiboye komaso mabizinesi anyamata asungwana amayi mabizinesi ose mbangwanata otesa ukaja kwera siyo njokoti Ndetose Tieni tikale mbese Tikangolembesa Komaso kukavotera adad Ndiyo kuti mavuto watu watani Komaso tikavotera adad Ndiyo kuti ngakale pangolini uyu Ndinduna kale Amene si nduna uyu Ndinduna kale Ndikunena izi chifukwa ineso tu Koswese yanga ndiya Suleiman Mbaka kunyulansi Amene waso ndiya MP yanga Ndi MP Ekayo Amene sana titawe Pamavuto kakale pantendere Ndiye amene pangolini Sana titawe Ma MP na kumadegena anatawa Kifanya yote liko opposition Komaso Dikuziwa Kuta Suleiman ndio kawa menanga tugule Degalatu lino Akanapanga zambiri Komanaji tikasoka Anangofika kwa opposition Koma Professor Atapita Mtarika Wanduza inakuti Kati kunoko kuli MP Amena kufuna kuti 2025 Alowese Mgoma Ndi Honorable Suleiman Diriboye Amena kuti ya Suleimani September takaja mawa Ndia MP atu Komaso ndia nduna Atinga Homeland Security Diriboye Kifukwa jantawi Ndikona kwa mbandima Sakutawile ni tawi Komandi wa chokoze Amene mwawina Green Hitters
Kama oh, azipe. Na mina winate. Ndiye boso. Ndiye nifuna ndikuze ni nawo so timu ya kuchirazulo. Kuchirazulo South. Imene ingakhalebda na uli wiki amawa ibwera. Amapaka matama bano amapaka matama tibwera bano tizapasula amene wasazakaso ni mawera. Ndipo kwa jantawi kwamba ndima tipangaso songano pompa nopa pa desert yapo. Tifuna tipange songano wakuno kumwera komanso kuno ku Blantyre pa desert. Nimo amene wa Mungu akudaliseni musanade tione matimu yathu alandire mphaso zawo. Mungu akudaliseni zuwa kwambiri. Ndatokoza kwambiri oremezeka avivi amene Mr. Teacher mukangati mukuponya boka sound kena kake akangora maliza chabwino. Ndatokoza kwambiri avivi fanya mapeka bwino. Taimene mundole oremezeka kuti nditane timu imene nakamba Warriors imene khala pa number 4 imene unenga ndalama zokwana 200,000 ndipepe coach kapena captain wa nakamba Warriors. Tabwani kusaka kuno kuti muzatenge ndalama zanu. Akamazo kamenewa iponde Palace kukhale nanonso pafupi kuti muzatenge. Mr. TJ nakamba Warriors iliko tijine motama mesane ntawi siku rola ntawi siku mbali watu coach kapena captain tabani kunsanja huku tazungulanga muzatenga ndalama zanzokwana 200 Malawi kwacha. Akamazo kamenewa iponde Palace nanonso muyandikire kuti mutenge nanonso ndalama za Mr. TJ tenazo kapasi basi tena pamene akubwera amene dan nakamba Palace 200,000 Malawi kwacha ndimene akuda. Akamazo kamenewa iponde Palace mukhale pafupi. Ndatokoza kwambiri Mr. TJ. Ndatokoza kwambiri Mr. TJ. Ndatokoza kwambiri Mr. TJ. Iponde Palace coach captain tabani uzatenga 300,000 Malawi kwacha imene yakhala pa namba 3 ikulendera ndalama zokwana 300 Mr. TJ tenazo. Akutenga 300,000 Malawi kwacha. Ndatokoza Mr. TJ. Mr. TJ. Ndatokoza Mr. TJ. Hadi hitters tabani muzatenga ndalama zokwana 500,000 Malawi kwacha. Izi sizangongole, izi za popo kulibe kuti mawa aindi tu. Izi zimakaza popo imeni hadi hitters akala pa namba 2. Akamachoka amenewa machampions athu nonse mubwere pamozi musaima apa muchambise chithunzi chabwino ndi olembekeza athu azipe mukhale pafupi. Tabwerani azipe akulandira ndalama zokwana tipaseni njira apa tipaseni njira ndifuna machampions ndifuna nonse mubwere kunsanja uku kuti muzachambulise ndi honorable kuti munachita chikho chimenechi munatenga honorable akupereka ndalama zokwana 1 million Malawi kwacha. Tabwerani kunsanja uku, bwerani kunsanja Mr. TJ champions ya champions libe stand amene wanganzatu azipe akwanga ndalama zokwana 1 million Malawi kwacha komanso akutenga chikho chimenechi cha honorable Sulemani ndamene akhala machampions athu siku chikho chimene chabwera
pateze 8 minutes chigoli chimene chakwera pa first half chamene atenga zonse kuti apite nazo 1 million chimene akunyamula anyamata amenewa azipenda amene ali ma champions asiku la lero pa 17 November. Ndikuona Honorable VP kupereka chikho chimene komanso Honorable Sulemani Ndabelenso akuperekanso chikho chimenechi. Ndikuonanso acheya atu Chief William ali pamenepo kuchitira umboni. 111 Vipendi 1 Ibemelele amene ndiazipe machampions athu nsiku lero pa 17 November ndi amene akuti kodi akochi siakuoneka, kodi akochi ali kuti akochi yawo akubwera chokera pansi penipeni pa nsanja. Akochi anali patali kusangalala kuchita umboni, kusangalala ndithu kuti chinthu chonse chayenda bwino. Kuwapasa ndalama zokwana 1 million pamene paja sizangongole, izi ndi zapopompo kashi kuchitira umboni ndithu. Aliyense ali pano kuchita umboni chikho chimenechi. Zipe Sulemani chabwino mundole olimezeka zipe tientisigeni jabepe abisho mwachabwela tisegeni pempero olimezeka mundilole kuti ndabepe abisho mwacha abwele asegeni pempero kenako tizipita abisho Mayozo chabwela ni muzasegeni pempero kenako tizipita tichoke pamalo. Chonde usalepeli kupanga subscribe.